Burada ballar kim, bu Ağustos'ta tam rolar mı? Kim ne diyen? Bayırflardan. Bayırflardan. Bilem. Kimin belisi? A? Kimin belisi? Bu Leningrad'daki profesör. Bilem. Мен таптым бұйық ломбардтаки картларын, базы шелерін білейм, ама вот күчік ломбардақында білмейм. Да. Маға айтылар, сіз білейсіз, Чаханья білейсіз, недір бұл? Чаханья, Паугурия. А, это, в общем, анда... Катопулу. Да. Анда вот... Эх, чех язых, анам... Эх, анам, бүкінге... 94 яшында кешінде анам. Хачан. 2001 сенеси. Ну, сіз де базы шелер білесіз. Білем, әбет, ама ой, мейм анам тек чоқ білерді. Да. В общем, бұна Ялта елінен кіскенде, вот... Гоубу, келлер. Сон, не, это... Ой, хаянын адыны, шын ақылмайды. Парагмен. Парагмен, парагмен. Ну, русша парагельмен деп айтталар, ама парагмен. Вот, шын, әр ел, яваш-яваш, денізге тая. Оползни, ола. Вот, андан, в общем, это... Мен одын, бала олғанда, одын япма бар едім анда. Парагмен дебіне. Хушхая, Орага, вот. Дегермен, анам доғма дегермен көй ден. Вот, дегермен көй ақында о, чоқ нелер язды. Мен махаляны яздым дегермен көй ақында. Дегермен көй ақында. Қайсы газетте? Бір дин газетте. А, это, неде, Хидайет? Йо, башқа бір. Но мен көстерірім сен. Яхшы. Сіз білесіз Майлерін адуарды күчік ламбатта? Күчік ламбатта аша майлы, ұқары майлы. Екі майлы бар еді. Йолын дебі, йолын үстіп. Бұ деніз янында. В общем, но мен доғдым деніз янында. Анда санаторий Утес. Вот анда бабамда, анда хар бабамда. Вот санаторий Утес, анда доғдық. Сон, это, бұ кешкен асырын башында, Настя Гагарина, Анастасия Гагарина, у Ерни, в общем, саты палды. Да, анда яшаган татарларны эпсни хуалады. Халды эки уч семья руслар. Уларны хуалаган сон, харпабамлар да керек олду кошып китмеге. Башта кошып китлер, это Курбокульге. Потому что харпабамын ағалары бар еді. Бабам бабасын ағалары бар. Көшіп кеттілер Көрбокөлге. 88-де бастадым мында келе. Бұл ханым 89-да келді мында. 187 сенесі келді. 187-де келдік біріншілер сырасында. Өзбекстандан дедім. В общем, этот китлер Көрбокөлге эркем осы соя харабалар олған тарафлара китлер. Бір-екі ел яшадылар анда, ма сон дедилер, йоқ, қайтажамыз гана ойс тарафымыза. Шын бұл күчік ламбат уақытта дағ ерейді. Анда көй йоқ еді. Келіп ау дағ ерінде, в общем, башладылар ев хурма. Бір хоранта, беш хоранта, он хоранта яваш-яваш топланып келділер. Хордылар әвілер, башладылар яшама. Бұ революциядан ол күне олған шей бұ. Сон, бабам да, хар бабам да, епсі, оны даже айтадылер, в общем, ерлі халық, күчік ламбат да, сон, бұ яны хорылған көйін адында да қойдылар күчік ламбат. Ама аша деніз яндакі, от санаторий Утес үшін бар. Уна әр вақыт дәрлер, күчік Стамбул дәрлер. Бүтін татарлар өле дәрі, күчік Стамбул. Бірінде кереште. Да. Карасан білейм, Карабах білейм. Карабах, Карасан, это партенит. Маға айтылар, сізде Куркулеттен бар жан көйде, бір қартанасы. Мен оны білмейм. Білмейсіз, абдетте, менде да Куркуле тақында бір шілер ел. Да. Күчік Ламба тақында бір шілер. О, менім қатынам, менім бабамын анасы Куркулеттен еді. Озинлерін адылар, осимліклерін. Да. Кім, шымды қартан сұрамасын. Ой, от мен оны білмейім Куркулеттен. Да, да, мол. Менім
в общем, бабамын анасы Куркулеттен еді. Сіз білесіз өлі Чечения? Вообще, да. От. Мамушака. Мамушака, білем. Да. Меше. Меше, это... Лопата. Лопата. Білем у адларын, білем. Оксия. Бенде... Оксия, білесіз? Оксия. Оксия. Оксия, доғырсы, Оксия. В общем, менде бар. Сіз бұны яздыңыз мақалерде, бұл информация? Йоқ. Бұл дүниеда тек сіз білесіз. Йоқ. Сейран Үсейінов. Не? Кім? Мен сіз... Сіздің адыңыз не дұр? Герей. Герей? А, ішмеше мен сізді білем. Мен сізді білем ішмеше. Менде бар путеводитель по Крыму. Ама керек татар білгілерін. Йоқ, вот дейдіңіз, путеводитель по Крыму. Мана енді қоймаңыз. Мен іштім қаве. Путеводитель по Крыму, изданный в 1901 году. Мана қоймаңыз, мен іштім. В 1901 году изданный путеводитель. Мана бір рус оғланы 1000 гривня верди, чтоб мен у китапны у нас атсам. Ишінде бүтін карталар, койлерін адлары епсі бар ішінде. Вот Усманы Басанов бар. Так. Ох, алдырды бұл койлерін ақында базы. И басану да алуштали, да. Ну, в общем, алуштали, да. И басану влару, в общем, это. Шынды тартуар қалмаса кем, бізім ял бойшы дела фетеде. Так, в общем... ...состоятелем людей, крымский татар от Турции. А почему бы ему не, у нас на родине не быть состоятелем? Вот скольким людям бы оказал помощь? Или не правда? Мен үшін сізге адресімі, телефондарымы беріп, сіз де беріңіз мана. Сіз қайда яшайсыз сіз? Ахметшіте. Келесіз Ахметшіте? Әр вақыт барам. Вот, менде күші қоңбат бар. Кәкір Абдураман. Аха. Кәкір. Білесіз бұл адам? Так. О, өлі язай. Махара. Аха. Парымшы северіне бар? Махара. Махара бар, да. Спинора или спинара. Парымшы северіне. Зипля. Зипля. Ай чешме. Аха. Бар? Да. Ах, чухра. Вот, шынды торуңларға көстермесен, солар өзі торуңларға насыл көстереді? Доғыры, доғыры. Өзі ватанда яшапты, өзі ватанын білмез бі? Білмей. Пек бүйік хаф асындамыз. Беті балабан... Балабан жинайет, потеря большая. Да. Вот. Ма даже бір рус апайы, бывший работник горкома, чинкуй. Вы не знаете имена даже своих героев, своих партизанов. Это вам не прощается. Дядя, мы не знаем, потому что нас вынудили, заставили, чтобы мы забыли. Бізге керек өзімізге бір қалдырмаға, яда махалдырмаға. Ошым, келіңіз, жан көрге, келіңіз мана. Яқшы. Алимеев келді мана. Да? Да. Белеймон? Да. О, не сорады. Ну, мы... Первое знакомство у него... Андаджан Койде, в общем, Ахрабалары бар екен. Бірінші знакомство келді. Мен мана бұл... Эдип Асановның екедене дискіне кариоке кетіріп бақшыш берді мана. Вот келді. Ну, нақыда бір... Екі ой емес келді. Мен оннан айтқан сөзі вот жеңде болған. Жоқ, мен жеңде болмадым. Мен бұлар это юбилейный. Ну сіз жеңде болдыңыз? Жоқ, жеңде болмадым. Неге бердіңіз? Это юбилейный. Как участник войны, мен это трудовой фронта. Енді 46 жылдық еңбек стажым бар менің. 46 жылдық. Вот. И
5 yılı еще staj в общей тюрьмеде. Потому что birinci yılları 5 лет трудовой книжкада yazılған сослов. А сослов это... Ну, Джанкурде бар ял бойлы хартлар? Хартлар? Йох. Хартлардан, вот мына сіз айтыңыз, бұл хартына, вот мен ну білмейм. Бар, бар, бар. Вот. Керек, араштырмаға. Маға керек көчік ламбатын лағапларын адылары. Өзіндер, өзіндерін, денізде олған айваныларын. Вот біз айти их некрелер. Да, почки. Бұр кемсе білмей бұны? Білмей, доғыр. Бұлаған кесе, да. Вот. А, мен бабамын анасы хартанам, дедімді көркілетлі. Әрбір адамын лағабыны біледі. Анамер бақыт айтайды, вот. Мына хартанан айтады, бұл адам, например, 3-4 адам бір аднен, да, ше, Мемет, например. Өшін, ау, әпсі Меметін өзінің лағабы бар. Бұл Мемет, Қара Мемет, тамыдан, башқа Мемет, өшін лағаблары бар еді. Бүгін адамдарының лағаблары. Хартанан мен уақытта үкімет башында олған адамдарының Секалар, секада не де, в общем, эпсин, молот олсын, Каганович олсын, эпсин адыны отчествасын айтырды. Хартана вот. Сізін аркадашларын варын, дан көчік ламбат хартларын, кем бейді? Йох, вот мина, мен брозим. Тек дүнияда қалдыңыз. Вот мен, да, вот мина, анам, 2001 кешінде, 5 кере инфаркт олды. Инсульт болды. И бірінші инфаркт мен бесінші инфаркт арасында 16,5 жыл яшады. 16,5 жыл. Докторлар менің әліме оптылар. Это ваша заслуга, деді. В общем, әліме оптылар. Медицинская история, бұл докторларының лафы. Медицинская история есть. Ну, 6 лет, тоже редко. И один случай 8 лет. Бывший директор Ялтинской киностудии. Вот. 8 лет я шаган. Вот. А ваша мама 8-2 раза пережила его. Это ваша заслуга. Ну, как? Абдул Тайфук мне родственник доводится. По отцу. Анда Бурхарбаба варады, Тантана, Эмирусин. Эмирусин. Кешінді, вот Бурх, Элі Кунь вар. Вот мына бүгін біз келгенде. Омаға чоқ шілер оның ақында. Эмирусин партенитли. Да. И партенит ақында. Да, вот. В общем, это... Эмирусин, вот, менде он телефону, шеи бар еді, значит, кешінде. Ай, Алла рахмет елесін. Яздырдым он, білген шындар. Да, да. Вот, например, сөзі Фтуламақ, да? Да, да, спасибо. Біз айтих Фтуламақ, балан Фтуламақ. Базы көйлер Хондахламақ. Да? Везде-то хондах дедли, хондах. Хондах ламах. Да. Мышых катоплады. Катоплады. Вот, маша, обратим себе. Добру, добру, Киребей, добру. Да. Сіз, в общем, келіз, біле, әмін әркен отырып, лафет ейік. Белкі сөзлік епар, добру. Мүлкін. Плякетаж. Плякетаж. Бұлар бар еді. Я мен бала олғанда өле плякеташлар алып денізге атайдым да, деніз үстінде, в общем, кемін ташы чоқ, в общем, сұшырап су үстінде. Өле шейлер япады. Сон деніз айванлары бізде адылары бар. Аха, доғыру. От медуза насыл ғой? Оны білмем. Вот мен... Бағым, менде ақымда бір сөз бар. Болжақ оның дамыға айтырым сізге. Бізде әр бұл сөздер бар әрі. Да. Үзімлерін жынысларын. Альятика, чауш. Чауш, шашла, мускат, хара мускат, гүлгүлі мускат, розовый мускат.
И это белый мускат, тут говорите, шарафлар над лардовле. Мим бабам вообще вина делает, бабам. Вот без имя, где эрвахат. Он еллых, он беш еллых шарап отрает, где. И мисафирлер келгенде бабам он уже тёккенде сироп, уже шарап дегенде сироп кебек тёкалейді. Бетмес, я парни. Бетмес, да. Мен даже... Вот Хардвара Умаса Ким, вот бу шилерин япаджа. Мен... Эвде насыл одалар вар, Разан, білмем, Софа, улы сөздерін ким... Йох, йох, йох. Улар эпси чой олды, йох олды. Кестермейдер вар. Керек, шымды яздырмаға. Да. Яхын чекініз, а то... Уйгуна оба.